Dumelang ke 2023 re kgutlile ebile re khutla hantle jwale e le kgwedi yane ya marato February mo ka di 14 batho ba ngata ba tle ba lebeletse hore baratuwa ba bona balekane ba bona ba bontshe hore ba ntse ba tsotella ba ntse ba rata ba fe dimpho ba etse dintho tse fapafapaneng ho bontsha hore ba ntse ba nahana ka bona. Jwale videoeng ena re tlo tla re bua ka love languages. Re na le mefuta e mehlano ya di love language mo re bontshang hore na re batla ho ratuwa jwang ebile le rona re amohela le hona ho fa batho be go ba ratang lerato ka tsela ya mofuta ofeng. Haeba o motjha channeleng ena, please subscribe. Love language ya rona ya pele ke ho spenda quality time mmoho jwalo ka baratani jwalo ka banyalani. Re bolela hore le ke le be le nako ya lona le le baratani le le banyalani mo le sa buing ka ditaba tsa lelapa, mo le sa buing ka bana, mo le sa buing ka di-grocery, le bua fela ka ditaba tsa lona tsa marato hore na le babedi le santsane le thabile tsela eo dintho di etsahalang ka yona ka hare ho lerato la lona le babedi fela. Mono ke ditaba tsa lona mo e mong a buang hore matsatsi ana ke bona o so sa ntshware jwalo ka pele, matsatsi ana ke bona o so sa mmete ha o tswa monyako, ha o kena monyako ha o tswa mosebetsing ke bona o so sa mmete, mme ke re phamise dikausi hanyanyana re lokise mono. Ke mo jwale re hlileng re batlang hore nako ena eo le spendang le babedi fela ebe bana ba ile ha nkgonwa bona ba ile ha rakgadi ya bona le setse le babedi fela, le ha e ka ba hora fela mohlomong bekeng kapo hangwe ka mora beke tse pedi, le ke le be le hora e leng ya lona le baratani mo le sa buing ka ditaba tsa lelapa, le bua ka ditaba tsa lona tsa marato hore na le hloka ho lokisa ho kae hore e mong le e mong ka hare ho lerato lena, ka hare ho lenyalo lena a tla dule a ntse a thabile. Hopola hore motso wa lelapa o tswa hona barataneng bana ba babedi. Jwale ha re ka ra qala ra lokisa ditaba, ga beya attention ya rona hona mono motsong hore baratani bana ba babedi ba ka bebe le nako ya bona mo ba buang ditaba tsa bona e le hore ditaba di loke mono. Ha ditaba di ka loka motsong wa baratani, lelapa e tlo ba lelapa le thabileng. Re kene ho love language number 2. Love language ya rona ya bobedi ke words of affirmation. Re bolela fela mantswe a monate a tswang ho moratuwa wa hao. Mantswe ana e ka ba mantswe jwalo ka ha eba motho wa hao o tswa etsa new hairstyle, o tswa lokisa meriri ya hae, jwale wa mo khotsa hore hey e o tshwanetse ena hairstyle tsatsing lena mohatsaka. Le wena ka mokgotshwanang le motho wa mme, ntate haeba ke motho wa dikhate, ke motho a kutang ditedu tsa hae ka makgethe, mohlang a tswang saloning ba tswa mo lokisa ba mo khatha hantle ditedu tsena tsa hae, ke dintho tse o tshwanelang o di bone tseno. Jwale o khotsa hore tsatsing lena ba o kutile hantle, ha apere hantle, monna wa hao a fasitse thai ya hae hantle, suit ya hae mo tshwanetse, ebe ntho e kgonang hore o e bone o le molekane wa hae, o mo kgothatse hore tsatsing lena o tshwanetse. Le nako eo a sa aparang ka tsela eo wena o le mohatsae o ratang ka teng, ke tsatsi le o tla re tsena ke kopa o lo di change, ke bona di sa o tshwanela jwalo ka ha nka lakatsa. Ke tsona ditaba tse leng hore ka hare ho lenyalo ha le dula le etsang le qeta nako yane mmoho e re buileng ka yona ka hodimo, jwale o tla kgona ho bona tsona dintho tsena hore tsatsing lena mohatsaka o motle hona ho. Ha re utlwisise hore na mantswe ana a tswa kae, wa tseba ka dinako tse ding ho na le hore motho a hlape, a apare tsatsing leno, a aparela fela special for motho wa hae eo a mo ratang. Mme ho bohloko ha kakang haeba o qeta ho hlapa o aparela yena hantle ebe ha a bone ditaba tseno, e ka ba taba e bohloko. Jwale ha le dula le spenda nako mmoho, o tlo kgona ho bona dintho tse nyenyane tsena ka molekane wa hao, jwale o mo fe mantswe a mo kgothatsang hore tsatsing lena mohatsa kae, o mohatsa kgomo tsa ntate o motle hona ho. Le wena ka tsela e tshwanang hore jwale mokgonyana wa heso tsatsing lena o motletletle, o tshwanetse ke ditedu tsena tsa hao ba di khathile hantle, khathi ena ya hao e o ikutileng tsatsing lena e bonahala e o tshwanetse hona ho. Mme ditaba tseno di etsahala ha le
bonana. Ha le sa bonane o tlo ba thata hore o fe motho mantswe a mo kgothatsang, words of affirmation, hobane ha se motho yo mo bonang nako ena kaofela. Ke ka hore kgothaletsang hore ha re beng le nako mmoho re le di-couple re tle re tsebe ho notice dintho tse nyanyana ka balekane ba rona, hobane ho batho ba bang taba eno e re motho ena wa mpona ebile o a tsotella hore na ke shebahala ka tsela e feng. Love language number 3 ke physical touch. Ha re bua ka physical touch re bua ka ho tshwara-tshwarana ho batho ba ratanang, ho tobetobetsana, ho bapala le ho tlaotlana jwalo ka batho ba ratanang. Motho e mong a ka botsa gae, jwale o bua ka eng hobane batho ba ratanang e hlile ke setlamo hore ba tshwarane, ba hakane, ba tshwarane thekeng, ba tshwarane ka matsoho, hobane jwale ba se ba phuthulohile, ba se ba dumeletse hore ba ka tshwarana. Wa tseba ka lebaka la di-personality tse fapaneng, batho ba bang ha se tsela ya bona ya ho amohela lerato kapo ho fana ka lerato ya ho tshwara-tshwarana. Ka dinako tse ding ha o so bone e re o tshwara molekane wa hao thekeng, haholo ha bile le in the public space moo batho ba bangata ba bokaneng teng, ebe o tlosa letsoho la hao hantle slowly, hobaneng o utlwa o mo hlabisa dihlong ha o mo tshwara jwalo batho ba le teng. Batho ba bang taba ya ho tshwara-tshwarana ho bontsha lerato leno le tshwara-tshwaranang ho metana mo batho ba leng bangata ke ntho eo ba e tshabang. Ha se le hobane ha kakang e le hobane a sa o rate kapo a o tshabisa, ha a sa rate ha o mo tshwara o mo tobetsa mo batho ba leng teng, empa e le hore ena ho yena tlhaloso ya hae ya lerato e batla e fapane ha ho tluwa ditabeng tsa ho tshwara-tshwarana. Ha o ka mo tshwara ka kamoreng mo le leng babedi fela, mono ha a hlajwe ke dihlong hobane le babedi fela, empa ha o so mo tshwara bathong ke moo o tla bona a tlosa letsoho la hao, kapo e mong a ba bue hore ska etsa jwalo batho ba re shebile. Ke hobane ena ho yena lerato ha batle ho le amohela ka tsela e mo hlabisang dihlong ya ho mo tshwara le ho mo tobetsa, le ho mo tshwara thekeng, ho mo tshwara ka letsoho strateng, ke ntho e mo hlabisang dihlong. Re kena mofuteng wa rona wa ho amohela le ho fana ka lerato wa bone, e leng gifts. Ho fa motho yo mo ratang dimpho ke tsela e nngwe ya ho bontsha hore e la re ha ke bona ntho ena e ntle, ya ba ke nahana ka wena moratuwa wa ka, hobane ke ne ke tseba hore ntho ena e tla o tshwanela, e tla o thabisa. Batho ba bang ba na le ho ferekanya taba ena ya ho fana ka dimpho le ho amohela dimpho ka hare ho marato, ba na le ho e ferekanya le hore e mong ke majoa, o dula a joa, o reka dikoloi tse turu, ha le ka hare ho marato o isa banana sekolong, o rekela banna dikoloi, jwalo jwalo. Re na le ho e ferekanya le tsona dintho tsena tsa hore motho ke gold digger ha a amohela dimpho ho tswa ho moratuwa wa hae. Ntho tsena ke dintho tse pedi tse fapaneng, ho ba a gold digger le ho ba majoa, le ho expressa lerato la hao ho motho wa hao ka ho mo fa dimpho, ke dintho tse pedi tse fapaneng. Re tla bua ka tsona ha morao, empa ha jwale ho fa motho wa hao ntho e ntle e bileng o nahanang hore o tla e thabela, ke e nngwe e mo fang kgotso, e mo fang thabo. O a bona hore motho enwa ke dula ke le teng kelellong ya hae ka dinako tsohle, mme ha a bona dintho tse ntle o nahana ka nna pele. Mme taba eo ho batho ba bang e hlile ke tsela ya ho fana ka lerato le ho amohela mpho, ke tsela ya hore ke a leboha, ke a bona hore wa ntsotella, ke a bona hore wa nkgathalla ka tsela eo le nna ke le molekane wa hao, ke le kgarebe ya hao, ke le mohlankana wa hao ke o ratang ka yona. Re a tseba hore ka February tjena ka di 14 batho ba bangata ba tle ba lebeletse hore ba fuwe dimpho, ba fane ka dimpho ho baratuwa ba bona, ho balekane ba bona. Empa re tlameha ho utlwisisa hore batho ba bang ha se tsela ya bona ya ho rata kapa ho amohela lerato ho fuwa dimpho. Ke ka hoo re nang le mefuta ena e fapafapaneng, mme sena se bolela hore kaofela ha rona re rata le ho amohela lerato ho tswa bathong be hore ba ratang ka ditsela tse fapaneng. Mme sena se re ho rona, tseba na wena o rata ho rata motho jwang,
o rata ho amohela lerato ho tswa ho batho ba o ratang ka tsela e feng, o bo tsebe le hore na motho enwa eo o mo ratang ena tsela ya hae ya ho fana ka lerato le ho amohela lerato na ke ya mofuta ofeng, e le hore taba ena e tle tsebe ho qobisa dintho tse ngata tsa ho se utlwisisane le hona ho utlwisana bohloko le ho tlosa dipelaelo kelellong tsa motho e mong a ka reng motho eno ha ke mo tshwara strateng ha batle ha ke mo tshwara, ha ke re ke mo reketse mpho ha utlwe e le ntho e ntle e bontshang lerato jwalo ka ha nna ke utlwa ka tsela eno. Ha re kene mofuteng wa rona o mong, number 5, love language number 5, acts of service. Ha re bua ka acts of service re bua ka hore o thuse molekane wa hao dinthong tse ding haholo. Re a tseba hore re na le mesebetsi le di-responsibility tse batlang di fapane ho latela gender eo re tlabe re na le yona. Haeba molekane wa hao ke yena a nwesetsang jarete, ke yena a hlatswang dikoloi tsa lona ka weekend, le wena o le mosadi wa hae ka dinako tse ding ha a phathahane kapa a le siko, a ka fumana o so hlatswitse dikoloi so bile o nweseditse jarete. Ka tsela e tshwanang ho monate ho mosadi ho bona molekane wa hae a nka bana a ba hlatswa, a nka dieta tsa bana a di polish-a, a mo thusa ka mesebetsi ene re tlabe re re ke mesebetsi ya bomme ena, a mo thusa ka tlung ka mona ho fiela ho kopare tsatsing lena mohatsaka ke nna a tla pheya. Taba eno e re ho mohatsao ke utlwa lerato ha mohatsaka a tseba hore a nthuse ka kitchening, a pheya, a nthuse ka bana. Ka tsela e tshwanang le molekane wa hao, monna wa hao le yena o utlwa monate re ha fihla a fumane jareteng ha hae ho so ho tlositswe ditlamatlama di sa emela ena hobane ho thwe ke mosebetsi wa hae. So ha re tsebe hore na balekane ba rona ke batho ba fanang ka lerato ka tsela e jwang, ke batho ba ratang ho ratua ka tsela e jwang, taba eo e ka re qobisa ditaba tse ngata, e ka re qobisa di-conflict tse re di bonang ka hare ho manyalo.